kanai corona lo, urang lo nan susah. Oi. Oi, dah. Sudah lah. Ngimbau den tu, tagih tu. Hah? Ado apo tu? Jadi, ang pai kama kain jalan tadi? Tadi rencana kan awak pai caliak kawan sakik. Cek alamat rumah sakik siko. Siko. Karantina corona. Nyo baliak Cino, patang kan tu sansaro nyo. Sansaro nyo. Tapi patang tu iyo dari situ nyo. Ado siko, ado siko karantina patang. Parah sakik nampak. Iyo, namo corona. Corona nah, enggak. Merah nah. Iyo. Corona nah, cak tu. Ado itu loh. Awak pai caliak nah, kan lah. Lamak kini lebih cepat, lebih baik. Iko lah, inyo sadang lalok. Iyo, lalok. Beko ka situ. Beko kalau dak, abih lo jam jenguk gitu kan, waktu jenguk. Tadi lah ado siapo tu? Dokter, eh? Ado dokter, so. Siapo namo tadi? Ken, ah? Yo. Layak. Beko, ah. Iya. Total. Kopi dak ado, doh? Kopi lah, lah. Patang tu, ah, namonyo tu, paja tu yo agak parah sakik, Pak, eh. Iyo. Awak dah caliak kau pertamo kali situ dulu kan. Oi. Mari kecek dokter tu payah. Tu payah sakik, Pak, eh. Corona ko yo ayo, Pak. Tadi corona ko, makan kelelawar, Bang. No, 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 no. Banyak kecek ini, Pak. Inyo mah ada. Kadang kapalo yo. Itu lah, caliak dulu lah. Alah, caliak. Awak ansur-ansur tu. Tak ado lah, menular lo kan. Utang. Corona. Bisa. Merah. Salamat ya, Bang. Oke, lain, lain dulu bantuan nak. Ya. Dong sakik iko. Resepsionis kosong. Iyo, kosong ah. Mana? Ado urang sekolah. Ado, ado. Duduak, duduak, duduak. Duduak sini, Bang. Dah, dah, itu dah. Apa? Kok ado ni lah, jadi resepsionis ni, biar takicuah urang lah, kanai prank bahaso Indonesia. Ni lah rancak-rancak, kamari tarompa lah rancak. Awak lah, lah, awak ado pakai ya. Tarompa lah rancak. Biar awak di resepsionis ni. Yo, kok tibo urang awak se jadi resep, awak se jadi resep, apo, resepsionis. Ayo, resep dokter namanya. Dokter. No, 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 no. Kau kamari, kau kamari. Lama ada kau tes. Lama kan? Ndak, awak den lah beko, awak den jadi wakil lah, jadi ketua deh. Ah, deh. Lah, ini lah. Bapak. Ya, selamat siang, Bapak. Ada yang bisa kami bantu? Urang barapa, Pak, saya? Nah. Bapak Anda? Pak Anda mana, Pak Anda ni? Pak Sansardi. Sansardi ada. Kita cari dulu ya, Pak. Gak ada, Pak. Gak ada, gak ada. Kepalamu gak ada. Sabar, sabar. Jadi, ini dicari dulu, ah. Emosi saya nih. Siapa namanya? No, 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 no. Dia di kamar sebelah sana, ada sebelah belakang. Itu ruang mayat itu, mah. Ruang mayat itu. Maaf, Pak. Nama awak, Bapak Anda siapa? Saswardi. Sa? Saswardi. Saswardi, maaf, Bapak, dia tidak bisa diselamatkan karena corona. Corona. Sekarang dia koma. Hah? Koma. Kalau otak kau corona. Bapak saya sesak nafas. Iya. Ada, ada masih hidup ya? Iya, masih hidup. Bapak ini lu susah ni sapanggak ni. Iya. Kepala aja solak tu, ha. Ini karena membuat orang corona itu senang, jadi dia pakai gunting gitu. Oh, iya. Lihat. Eh, sini, sini. Ke sana. Oke, dia. Ya, sudah. Kulangi kok. Iya, biar bantar, Pak. Biar bantar, Pak, capek lagi. Dia sampai emosi saya, Pak. Iya, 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 minyak apa ya? Siko, Pak, ya. Mana, Pak? Siko, di sini. Siko, siko. Sana. Ini khusus untuk petugas. Nah. Jadi gini, Pak. Gimana? Jadi gini, Pak. Ini ruangan room VIP untuk mayat Bapak tadi. Bapak saya di mana? Oh, di Di mana bapak saya? Maaf, Pak, tadi kesalahan teknis. Mana tempat bapak saya? Sini, sini. Emosi saya lihat kamu ni, petugas. Jadi gini, Pak, setiap orang masuk harus diperiksa dulu, oke? Periksa, periksa. Keamanan. Kalau otakmu bisa periksa. Tangan. Ini sistem kami. Nggak ada, Pak. Itu bapak saya hampir mati tuh. Di sini pakai sistem kami, bukan pakai sistem Anda. Tolong Anda mengerti. Tangan Anda. Ngerti ya, Pak. Tangan Anda, tolong. Oke, baiklah, Anda boleh masuk. Pak, boleh masuk. Tapi ingat, Pak, jangan berisik. Jaga kedamaian. Sehat, Pak? Hah? Ih, kemana sakit ni kau deh? Hah? Ayo parah sakit. Ayo kami. Kenapa lembek? Hah? Siapa dia? Dokter, eh? Kasihan, Pak. Apo lah ka sege, niaik dek ka janiah ati lah ka sege. Tapi baa lah dak ka sege. Yo, capek sege lai manjanguk kami. Yo deh. Si kawan ni mandingin badan rasa. Kurang sakik corona ke curang namo itu. Oh, kapalo angek mah. Manggigih badan rasa ha. Oh deh, bang, ni manggigih, ai, manggigih, tolonglah deh. Angek ah. Yo, ado-ado se pai ka Cino, ndak ngecek-ngecek. Panyakik dek ko, dari mano lah datang panyakik ko? Lah susah bana dari mano sakik ko ya. Lah barapo hari, 3 bulan 42 hari ya. Indak juo sege abang ko tu. Cukup bana, lah ratek abang. Kawan ketek dia, ha. Oh, keteknyo, ha. Di dalam gigi tu, ha. Oi, oi, deh. Dah, dua puluh roti, abang. Halo, Pak, eh. Iyo, deh, awak ni bajang. Iyo. Iyo, sakik, Pak. Oh. Pai ka Cino nak ngecek-ngecek, pai surang. Wah, ni sakik deh. Siko anak lu. Dah, dah, mabuk. Badar angkek di kecek. Dah, dah, mabuk ni roti dah. Hah? Roti ka roti capak lai. Resepsionis se lah tapo 4 juta mah. Siko. Lalok lah, Pak. Yo, yo, ka lalok ni mah. Yo, lalok lah. Oke, oke, luruih lah kaki, wah. Mantap lah, Pak, ini. Eh, ayo, Pak. Kek ko ni manyeso urang kek ko mah. Dek lah abih pitih den dek, dek ka mano den ka mancari pitih lah ko, urang kek manyeso, urang manyeso. Dek, dingin ko. Mati lah urang kek kan. No, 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 no. Thousand years later. Oh, aduh, badingin se, wah. Tu badingin se, se. Ah, ka tu, ha. Lumuik ni, wah. Gigi se mati se. Udah, raso badan ni. Habis lumuik den urang kek. Paja tadi. Weh. Weh. No, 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 no. Ambo talaku sih, mah. Oi, ah, maaf, Pak. Lah sehat, Pak? Salumuik den awak. Lah salumuik den lo nan ambiak-ambiak, mah. Den lah setege nah. Manggigil lo badan den, Pak, ah. Manggigil, ah. Manggigil lo badan den, lalok sakolah, Pak. Turun lah, Pak, ka bawah lah. Ah, iyo, Pak. Asa lah, Bajah. Tadi den sakik. Iyo, dak nyo acuan. Kini giliran inyo sakik. Kanai corona, mati lah. Abih lo pitih den maurus-urus inyo ko nah. Ah. Aduh, langsung. Jangan lupa like dan subscribe channel Cepik Kunyang. Lah. Nah. Lah. Lo. Di mungko ko lah, ya. Ko lah. Di mungko ko lah, kawan. Hai, teman-teman sekalian, jangan lupa like, subscribe Cepik Kunyang, dunsanak kasadonyo, Padang, Muaro Labuah, Jambi, Riau, Riau, Pakanbaru, Pakanbaru, Panjang, Panjang, ya. Pokoknyo sado lah seluruh. Indonesia. Jangan lupa like dan subscribe, dukung kami supaya kami terus berbuat konten. Ah, makasih dunsanak kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.